Sentía por el sol que necesitaba una amiga en agua. Allí que se pensaron que iba a tener una súper abrazada. Muchas veces. Allí que el monstruo de sortes va a sentir un millón. Y desde aquel día, mi nueva hermana va a ser su mejor amiga. Era mol, rap y pedazo cada vegada que se movía, trencaba alguna cosa. Y San Samulet estudia los dos desastres, a veces tenía los hombres moriales, que fue en cual ayer. Y Morticius, pedazo, no, bella, bella. O funía todo, ningún volía a jugar a mejor mi pleita. Sentía mol triste. Pero yo sanaba sobre la montaña para apurar. Un día una nena va a escoltar a su flor. Como era una nena muy empática, solitaria, él va a ficar allí al costado del monstruo para preguntarle por qué floraba. El monstruo le va a explicar todo y ya vos, la nena, va a decidir ayudarlo, va a construir unas mujeres para amor de Bush. Y así él podría ver el millón. Y va a explorar el rey si le va a traer a los hombres y le va a enseñar a pobres reyes en bancar. Res. Y de aquel día el monstruo va a comenzar a tener mes a mes, a llegar a millón. Le agradaba mucho el fútbol. La gente amable y toda que ayuda a los padres. No le agradaba la gente racista, la violencia y el insulto. Aquellos monstruos no sabían parar muy bien. Y la gente siempre reía de él. Aquel monstruo no sabía parar muy bien y la gente siempre leía de él. Le veía un progres de mal gusto. Y Paco Flo sufría mucho y no sabía que fins un día va a haber un sol. Sol y triste. Y él va a acostar a él. Pero saber cómo estaba, el cara no tenía muerte. El que mostre volía decirle que sí que va a entender, que necesitaba ayuda. Primero tenía, le iba a hacer una abrazada. Y un peto después le iba a enseñar a parar, mirarme. Le iba a presentar el seus amics. Y desde aquel día a día el monstruo va a comenzar a jugar a fútbol. Y todos los tardes me iba a ser muy feliz. Fin. Y había una babada, un monstruo que se llamaba Michael Jordan. Y le agradaba el flow. Vaya y jugaba a básquet. El que no le agradaba era la gente que dejaba las cebas cosas.
i va sentir molta llàstima per Michael Jordan. I per això